Вай Дела мила ву? АллахӀ ву. АллахӀ мила ву? Массо а Ӏаламаш, адамаш, жинаш, маликаш, акхарой, дийнаташ, ораматаш кхоьллина, уьш кхобуш, низамехь латтош, шех тера цхьа хӀума доцуш волу Дела ву АллахӀ. Вай дин хӀун дин ду? Вай дин ислам ду. Ислам бохург хӀун ду? Ислам сийлахь ду, АллахӀан муьтӀахь хилар, цуьнан шариӀат кхобалдар, Делан элчано, Делера салам-салават хуьлийла цунна, деанчунна тӀаьхьавазар ду. Бусулба стаг мила ву? Бусулба стаг иза болх АллахӀана карабелла, АллахӀана муьтӀахь верг ву. Вай пайхамар мила ву? Мухьаммад пайхамар, Делера салам-маршалла хуьлийла цунна, ву. Мухьаммад пайхамар, Делера салам-маршалла хуьлийла цунна, мила ву? Халкъашлахь уггаре дика, веза стаг ву иза. Дала вайна бусулба дин дохьуш, и хьеха вайтина Делан элча, Делера салам-маршалла хуьлийла цунна, ву иза. Цул дика стаг цкъа а хилла вац, я хир вац. Мухьаммад пайхамаран, Делера салам-маршалла хуьлийла цунна, ден, ненан цӀераш хӀун ю? Ден цӀе Ӏабдуллахь ю, ненан цӀе Аминат ю. Цуьнан маса бер хилла, церан цӀераш муха хилла? Цуьнан ворхӀ доьзалхо хилла: кхо кӀант, йиъ йоӀ. КӀентий: Къасим, Ӏабдуллахь, ИбрахӀим. ЙоӀарий: Рукъайя,